Thla cam sih. Cungnung bik kan biakmi kan Pathian Bawipa, tuchun nangmah kan in thangṭhatnak zongah na kan umpi. Tutiang lam na kan hruai Bawipa na cungah kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Tucaan zongah hin Bawipa na bia ngai ṭhan ding kan i tim. Bawipa na salpa zong nangmah nih Bawipa na kan pek caah Bawipa kan i lawm tuk. Tuchun ni caan zongah na bia i thimmi na thawngṭha bia kan chim lai dingmi zong hi Bawipa kan biakmi kan Pathian nangmah kut chung lila kan in chanh ṭhan. A chimtu Bawipa na salpa hmur le kal lei dang siseh, Bawipa nunnak vialte siseh, ai timhtuahnak vialte siseh, Bawipa nangmah kut chung kan in chanh i kannih a ngaitu vialte hna kan thinlung le kan ruahnak zong Thiang Thlarau nangmah kut chung kan in chanh. Nangmah nih kan sersiam kan timlan law na bia kan hon theih tikah na bia a hung tlak tikah pumpak kan nunnak ah Bawipa thuk chin le kau chin nangmah kan in hmuh fiannak kan in hngalhnak le na bia kan theihnak ah cang hram seh law kan nunnak zongah Bawipa remh a herhmi Bawipa thazaang pek a herhmi nun cawm a herhmi vialte kan nunnak kanmah le kan i tlak ning cio in nangmah nih thluachuahnak kan pek piak ko ti zong a thla kan cam a si. Hi Bawipa na salpa siseh, hi thawngṭha siseh, a ngaitu dingmi vialte kan nunnak na kut ah kan in chenh ṭhan. Jesuh Khrih min lunglawm tein hmunkhat te ah thla kan cam ṭi hna kan biakmi kan Pathian. Amen. Amen. Matthai dal 20 le dal 2 caang khat in caang 14 tiang Pathian bia ka hon rel lai. Jesuh nih mizapi cu bianabia in a chimh ṭhan hna. Vancung pennak cu a fapa caah nupi ṭhit rawl danghnak a tuahtu siangpahrang he aa lo. A sawmmi kha ra cang u tiah va chimh awkah a sinum kha a thlah hna tikah an ra duh lo. Cun a sinum a dang kha a thlah ṭhan hna i rawl danghnak cu timh a si dih cang. Ka cawtum hna le ka saṭil thauthau hna cu ka thah cang hna. Zeizong vialte timh a si dih ko. Cucaah khulrang in rawl danghnak ah cun ra cang u nan va ti hna lai, tiah a ti hna. Sihmanhsehlaw a sawmmi hna nih khan zeihmanh ah an rak rel lo i a cheu cu an lo ah an kal, a cheu cu an chawdawr ah an kal. A cheu nih cun a sinum hna kha an rak tlaih hna i an rak velh hna i an rak thah hna. Siangpahrang cu a thin a hung i a ralkap hna a thlah hna i cu lainawngmi hna cu a thah hna i an khua kha a duah hna. Cun a sinum kha a auh hna i, Nupi ṭhi rawl danghnak ka tuahmi cu timh dih a si cang, asinain ka sawmmi hna cu upatnak hmuh awkah an i tlak lo. Cucaah zatlang lam ah khan va kal u law nan hmuhmi paoh vun sawm hna u, tiah a ti. Cucaah a sinum hna cu zatlang lampi ah khan an va kal i an hmuhmi hna paoh kha a chia a ṭha thlu loin an va pumh hna i rawl danghnak khaan cu mi an khat dih. An sawmmi hna va zoh awkah khan siangpahrang cu a vung lut i nupi ṭhitnak puan aa aih lomi mi pakhat a hmuh. Siangpahrang nih cun, "Ka kawi, zeitindah hika ah hin nupi ṭhitnak puan loin na luh zia?" tiah a hal. Mipa nih cun zeihmanh a chim lo. Cun siangpahrang nih khan a sinum cu a thawh hna i, "A kut le a ke kha ṭem u law khualeng mui lakah hei hlonh u. Cuka ah cun va ṭap seh law a hacang va rial seh," tiah a ti. Zeicahtiah sawmmi cu an tam nain thimmi cu an tlawm, tiah a ti. Thiang cu ang petu Pathian min thangṭha ko seh. Ka zawn i hmanthlak ka tarmi khi hmanthlak i nupi ṭhit rawl danghnak i i hruk dingmi ai hruk lomi pa a kut a ke an ṭem i siangpahrang pa nih nawl a pekmi hna hmanthlak si ti kha an chim ta ka duhmi si. Jesuh Khrih nih hika zawn a chimmi hi tahchunhnak bia a si, bianabia a si. Bianabia timi cu tuanbia tawi tete kha hmangin cunglei thlarau sullam a neimi, vawlei tuanbia hmangin thlarau sullam a neimi hrilhfiahnak a si. Bianabia timi cu vawlei tuanbia hmangin thlarau sullam a neimi hrilhfiahnak tuanbia a si tiah Steve Lawson nih chimmi ka duh ngaingai caah khan Jesuh Khrih nih bianabia hi a chimmi si. Cun hi bianabia hi khuazei ah dah a chim ti si cun biakinn chungah a chimmi a si. Ka Farasi pawl, tlangbawi upa pawl hna le mipi hna sinah a chimmi a si. Bianabia a chimmi a pathumnak a si. Fapa pahnih bianabia a chim. Cucun dum rianṭuantu kong a chim. Cun nupi rawl danghnak kong a hon chimmi kha tuni kan hon relmi kha si. Tuni ah pakhatnak ah hika zawn kan hon relmi chungin pakhatnak i an kan cawnpiakmi cu Pathian nih hin a khamhnak hi siang ngai le lungsau ngai in a khamhnak kut hi a kan a za hi a kan pek peng i a kan chanh peng i rak kir u law rak ra u law ka sinah nupi ṭhit danghnak puai ah ka fapa nupi ṭhit danghnak puai ah chaw thau thau chaw thau thau ka thahmi rawl thaw thaw dinhang thaw thaw rak ei u tiah Pathian nih hin nifatin te hi kan zapi sinah hin a za a kan chanh peng, a kan sawm peng, a kan auh peng ti kha hika zawn i Pathian muisam kengtu siangpahrang pa nunnak hi chimta ka duhmi si. Matthai thawngṭha cu Judah mi hna sinah ṭial deuhmi a si tiah ti a si caah curuangah Matthai thawngṭha dal khatnak kan rel tik i Jesuh Khrih a chuahkehnak zawt a si tikah Abraham tiang kha zawt a si i cu hmun ah cun David fapa a sinak kha a hleikhun in hon chim lengmang a si. Cucaah vanmi sin zongah Jesuh Khrih chuahkehnak kong chim ding i vanmi a va kal tik zongah Joseph kha David fapa Joseph na thinphang hlah tiah a hon ti i Jesuh Khrih a chuahkehnak kong a hon hlat tik zongah khan Judah mi hna Babylon sal an tannak tiang kha a hon hlat i cuka zawn hmunhma cun sal an tannak hmunhma khan Jesuh Khrih a chuahkehnak kha a hon chim. A sullam cu a mi hna kha taksa sal cun an kir cang natein thlarau sal ah an tan peng rih caah tu thlarau sal in a hon chanhchuahtu dingmi hna an miphun chungin David tefa a simi Jesuh Khrih a hon chuahnak ding kong kha hon chim a si. Tuta cu Pathian pennak a hon ratpitu pa David tefa a simi pa siangpahrang Jesuh Khrih a hon chuahnak ding kong cu thawngṭha a hon um tikah vawlei siangpahrang a simi Herod siangpahrang kha a rak lau tuk i ka pennak a ka cuh khotu ding pei maw rak chuak cang ko hi ti zongah a hon ti phahnak kha a si. Cu lawng si lo Jesuh Khrih kha a rak chuah tik zongah mifim pathum nih laksawng an pek tik zongah siangpahrang a sinak kha an laksawng pekmi zong khan a hon langhnak kha si fawn. Cu lawng si lo tipil a hon in i siangpahrang dirhmun in Pathian nih a miphun ca a miphun hna caah siangpahrang Biakam Hlun David kan zoh tik zongah Samuel nih chiti olive chiti a hon thuh i thluachuah a hon pek dih hnuah siangpahrang sinak hram a hon thok bantuk te khan Jesuh Khrih zong kha Samuel ai ah Johan nih tipilnak a hon pek ve tikah a rian siangpahrang rian kha a hon thok i Jesuh Khrih thawngṭha a hon chim cemmi Matthai dal hnih Matthai chung zongah kan zoh Matthai dal thum dal li chung zong kan zoh si ahcun Jesuh Khrih nih nan sual i ngaichih u Pathian pennak vancung pennak a hung phan cang ti in khan a hon thokmi kha si. Cucaah cu vancung pennak thawngṭha cu zei he dah ai lo timi zong kha amah nih a hon chim tikah tutan ah Jesuh Khrih nih bianabia i a hon kan chimhmi cu siangpahrang pa nih a fapa caah nupi ṭhi rawl danghnak a tuahmi he khan tahchunhnak a hon lakmi kha a si. Hika zawn ah hin siangpahrang pa nih cu a fapa ṭhitumnak rawl danghnak ah a sawm ning hna hi phundang te si. Nihin i ṭhitumnak kan tuah tik i kan sawmmi hna hi ai dang. Zeiruangah tiah cun sawm ciami an rak si. Sawm ciami an rak si i a sawm ciami hna kha atu cu kha ṭhitumnak a rak sawm ciami hna special guest pawl hleice te a rak thimmi hna kha atu cu a fapa nupi ṭhitnak kha a ni kha a si taktak cang caah hin rawl ei dingah rak ra cang u tiah a voi hnihnak sawmnak hnga ding caah khan a sinum pawl kha hika zawn ah a hei thlahmi hna kha si. Cucaah dal linak ah hme palinak ah cun a sinum dang hme pathumnak a sawmmi kha ra cang u tiah va chimh awkah a sinum kha a thlah hna tikah pakhatnak cun an ra duh lo te. A sawmmi hna Pa Pathian nih a fapa caah nupi ṭhitnak rawl danghnak a tuahmi ah a sawmmi hna kha ai kha ka rak an sawmmi hna kha tu cu puai tuah ni caan a phan cang i rak ra u tiah ti hna tikah an ra duh lo. A voi hnihnak ah a sinum dang kha hei thlah ṭhan hna i tuan deuhnak hmanh in fiang chinchin in rawl danghnak cu tim dih si cang. Ka cawtum ka saṭil thauthau hna cu ka thah cang hna. Zeizong vialte timh dih si cang. Cucaah khulrang in rawl danghnak ah cun ra cang u tiah nan va ti hna lai tiah a ti hna i an va kal ṭhan. Sihmanhsehlaw a sawmmi hna nih khan zeihmanh ah an rak rel lo i a cheu an chawdawr ah an kal. Le hi lio chan nih siang atu bantuk rawl danghnak nupi rawl danghnak hi i sawmnak hi double invitation ti an timi hi papyri ti an timi a hlan lio caan ṭialnak zong an hlat tikah mah hi a sining te rak si ko. A voi khat ah ṭha tein rak sawm a si. Man sawmmi kha a voi hnihnak ah a puai ni thla kha rak chimh a si lo. Fapa caah nupi ṭhinak puai kan tuah te lai cu nangmah hi thim na si tiah rak sawm an si. Sihmanhsehlaw a voi hnihnak tu cu a ni thla a ni thla kan khiah cang. Rawl ei ni thla cu ni cu thla a si lai tiah timi ah khan a voi hnihnak kha hon thlah ṭhan kha a si. Sihmanhsehlaw cu zongah cun A sawmmi hna nih pakhatnak ah zei an rel lo, an ra duh lo, a pahnihnak ah zei an rel lo. Mi mi zeidah an si? Hi Jesuh Khrih tahchunhnak bianabia a chimmi hi pakhatnak ah mi zeidah an si tiah cun a miphun lila Israel miphun lila kha an si ti kha fiang tein hngalh a si. Zeiruangah Pathian nih Abram hmangin a thim hna i a pennak a kamh hna i profet hna hmangin a sawm lengmangmi hna an si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih chan tiang zongah hin cu a sawm lengmangmi hna cu an rat duh lo pinah zeihmanh ah an rel lo. Cucaah cheukhat nih cun Pa Pathian nih a hei thlahmi hna a sinum hna lila hmanh kha an rak tlaih hna i an rak hrem hna i an rak thah hna tiah a ti. A miphun lila an si. Curuangah hi a miphun lila hi Pa Pathian nih a sawmnak hna zeihmanh a rel lotu ani caan a phak tikah a lung ai thlengmi a lettaktu an si. Matthai dal hra caang nga caang sui kan zoh tik zongah Jesuh Khrih nih a zultu pahlei hnih hna kha a thlah hna tikah nan kal pah ah Gentile mi a tlaumi Israel chungkhar sin tu khan va kal hmasa u tiah a timi hna kha an si. Anmah kha sawm hmasa an si. Lamkaltu dal thum hleikhat 26 nak kan zoh tik zongah anmah miphun hi Pathian nih fapa hmangin a luancia profet vialte hna hmangin cu dih hnu ah a fapa hmang hrimhrim in a rak kawlmi hna an si. Amah Jesuh Khrih zong hi a tlaumi Abraham tefa, Jakob tefa kawl dingah ka ra hmaisa e tiah a timi kha hika zawn i siangpahrang pa nih a fapa rawldanghnak ah sinum hna hmangin a sawmmi hmasatmi hna kha an si. Sihmanhsehlaw nan theih dih kan theih dih bantukin nihin ni tiang hi zei ah an rel lo. Nihin ni ah hin thawngṭha chim a har cemmi hi Jew miphun an si ti si. A lung a hak cemmi Pathian hrimhrim nih an lung a hahter hna caah nihin ni ah Jesuh Khrih thawngṭha ai harh cemmi hi Judah miphun an si. Miphun dang thawngṭha chimh tikah zeimaw cu e an duh lonak an langhter ve ko. Cun mi zeimaw cu a hrem zong an hrem ve taktak ko hna. Sihmanhsehlaw Judah miphun hna sin i thawngṭha chimnak i a harmi um. Cun nihin ni ah cahlun ṭha te ai tlaih ve ko natein Khrihfa can ai harh taktakmi Jesuh Khrih thawngṭha a cohlang duh bak lomi le cu lawng hmanh si lo hi Khrihfa biaknak a dawn cemtu ai cangmi hi hi Judah miphun Israel miphun kan ti lai sorry Israel miphun Judaism tiah kan timi hna si. Nihin ni tiang hi cu Pathian sawmnak a fapa a fapa ca i nupi ṭhit rawl danghnak a tuahmi ah nihin ni tiang i sawm khawh lomi a lunghakmi cu an si. Sihmanhsehlaw Bawipa a ṭhat tuknak cu a fapa rawl danghnak kha anmah sin tiang lawng na donghter lo. Eh, ka sawmmi hna, ka thimmi hna miphun nih nupi ṭhit rawl danghnak ka fapa nupi ṭhit rawl danghnak ka tuahmi hi an rat duh lo caah puai hi piat lawlaw ko ne seh tiah a ti lo. Jentail mi hna sin zongah Pathian nih cu khamhnak thawngṭha cu kan sinah a fapa caah nupi ṭhit rawl danghnak a tuahmi cu kannih sin zongah hin cu sawmnak cu pek kan si ve. Cu sawmnak cu pek kan si ve. Cucaah Paul zong nih kei cu Jentail mi hna sinah thlahmi ka si tiah a tinak zong kha a si. Cun Rom dal khat caang hleiruknak hrim zongah Paul nih hika zawn ah timi cu Thawngṭha hi ka zahpi lo, zeicahtiah a zummi vialte hna caah Pathian khamhnak hmual a si. Judah mi hna caah a si hmasa i cun Jentail mi hna ca zongah a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian nih khamhnak thawngṭha a miphun mi tlawmte ca lawng ah seh law nang le kei cu vawlei cungah mi vanchia bik kan si ko hnga. Sinatein kannih sin zongah cu sawmnak cu original ahcun sawmmi ah kan i tel lo men lai natein Bawipa nih a voihnihnak sawmmi ah aa tel vemi kan si ti kha chim ka duh. Curuangah a hme pakuanak kan zoh si ahcun a sawm hmasatmi hna nih an cohlan duh lo ruangah siangpahrang pa nih a sinum hna sin a timi hna cu cucaah zatlang lam ah khan va kal u law nan hmuhmi paoh vun sawm hna u tiah a ti. Cucaah a sinum hna cu zatlang lampi ah khan an va kal i an hmuhmi hna paoh kha a chia a ṭha thlu loin an va pumh hna i rawl danghnak khan cu mi an khat dih. Zatlang lam tiah timi cu zapi chawlehnak hmunhma kha si. Special minung ca lawng si lo zapi sinah nan va kal lai nan hmuhmi hna paoh kha nan va chimh hna i nan va sawm hna lai. Cu khamhnak thawngṭha cu kanmah sin zongah Pathian mi fa hna hmangin Carson and Laura te hna hmangin Judson te hna hmangin a luancia kum za, kum 200, kum 300 ah kannih sin zongah Bawipa nih a fapa ca i nupi ṭhi rawl donghnak tuahmi cu kannih sin zongah rak sawm ve kan rak si. Sihmanhsehlaw hika zawn i a sawmmi hna nih a hlei in a hmasa bik a sawmmi hna nih zeitindah cu Pathian sawmnak cu an rak lehrul timi kha pahnihnak ah zoh a hau. Vawlei mi hna nih cu tluk i siangpahrang pa nih a velngeihnak in a zaangfahnak in an i phut ruangah si lo, a velngeihnak a zaangfahnak in a fapa caah nupi ṭhut rawl danghnak a tuah i dawtnak te he a kan sawm ko mi cu zeitindah kan rak lehrulh an rak lehrulh ti si ahcun pakhatnak ah mi cheukhat nih cun zeihmanh an ruat lo ti. Siangpahrang pa nih cu tluk i ai timhlamhmi le cu tluk i dawtnak te he tuahmi cu zeihmanh ah an rel lo. Kanmah zong nih kan ton pah cio tawn ko khah. Kan fanu kan fapa caah birthday special kan i tim lam. Kan chungkhar pawl kan chawnh hna caan la ngai in. Ani thla van chuak le kan chungkhar kan sawm hna chung a ra lomi cu kan i cenet pah ziar lo ko kho. Kan ral ah kan ral ah in kan ti ṭung zi an rat lo ti kha si. Hei tuak hmanh u, siangpahrang pakhat pi nih an phut ruangah si lo, an tawk ruangah si lo, a vel a zaangfahnak in cu tluk i a sunglawimi siangpahrang ti hna nih tuahmi thil ah sawmmi thil ah khan mi zeimaw nih cun zei an rak rel bak lo. Zei an rel lonak cu an langhter. Mi cheukhat cu an dum ah an kal. Mi cheukhat cu an bin. Jesuh Khrih a rak rat tiang ah hin Judah miphun hi an hna a rak ngam tuk. Pathian nih a fapa hmangin a khamhnak thawngṭha an sim bak ah a chimter ko hna bu ah hin zeihmanh an rel lo. Zeihmanh an rel lo. Jesuh Khrih hi a hlei in an biaknak hruaitu simi Farasi mi hna, tlangbawi hna, Sadusi mi hna nih hin Jesuh Khrih hi an theih lo ruangah an hlawt zong si lo cu. An theih tuk ruang tu an hlawtmi a si. An theih tuk ruang tu an hlawtmi a si. Khoika dah a fian? Kha tlangbawi hna nih Jesuh Khrih a thih tik i thlan an vui tikah Palestine an va kal i a zultu hna nih khan cun amah zong nih khan thih hnu ah tho ṭhan ding bantuk bia chim tikah mah kha an i zumh taktak sual lai i a ruak an fir lai i a tho ṭhan tiah an ti taktak sual lai caah hin thlan congtu rak kan chiahpiak tiah an ti. Nanmah tein va chiah ko tiah ti hna tikah tlangbawi nih an neihmi biakinn congtu palik an va chiah hna. A zan ah Jesuh Khrih cu a hon thawh taktak tikah a zing ah Jesuh Khrih a hon thawh taktak tikah cun kha a congtu bak nih an mit bak in an hmuh caah an va kal i tlangbawi hna sinah eh a tho taktak dah kaw ti kha an va chimh tikah a kal ning te ahcun zia kan rak i palh dipdek te kan rak zumh lomi pa a rak chim ning te pei ma si taktak ko hi tiah an puan kha thlek in an lu ah vutcam i phulh in Bawipa sinah ngaihthiamnak hal ding an si natein zeidah an tuah? Kha Khrih thawhṭhannak biatak hmanh kha li ah an ser i zik an nawh hna i a zultu nih an fir tiah nan va chimh hna lai tiah an ti. Cucaah nihin ni tiang zongah hin Mi tampi cu biatak hi nan theih lo si lo, kan theih lo si lo. Kan cohlang duh lo. Kan cohlang duh lo. Kan theih tuk ko natein kan cohlang duh lo. A hlei in Laimi le bang cu Pathian zaangfahnak in kan tawk kan tlawm rup tein Pathian rianṭuantu kan tam tuk he. Thawngṭha chimtu zong kan tam tuk he. Online zong ah chimtu tam tuk kan um. Khrihfabu zong nih pastor, evangelist ṭhaṭha Pathian zaangfahnak in tam lengmang chim lengmang a si ko natein nihin ni tiang kan miphun dirhmun zoh tikah Pathian nih phundang chim ahcun Pathian hi business tama sehlaw Laimi sin i investment ka chiahmi cu ka sung bak tiah a ti lai dah ka ti. Pathian nih kan Lai miphun sinah a mi hna fa a mi fa hna hmangin investment a kan chiahmi minung tampi a kan thlahpiakmi le return i a hmuhmi a hon cohlang i cu biatak nih a nunnak a siamramhmi minung khi kan tlawm tuk cu kan tlawm tuk. Pathian a duh ngaimi a lo natein a duh taktak lomi a lang Laimi he ai telmi kan si. A duh ngaimi cu kan lo. Kan hnu zarh ah Bible conference kan tuah. Thong thum chungah minung pazat dah a ra? 3400 le minung 12 member kan si kan ti. Nihin chun ah zarhpini pumhnak minung pazat dah chuak kho? Tuzan le ah sang pumhnak kan nei lai kan ti. Minung pazat dah chuak khom lai? Bawipa nih kha ka thawngṭha chimtu dingah rammui ah kan thlah lai ti cu um rih seh. Pumhnak te sawm hmanh ah mi tampi kan theih tuk ko na bu tein kan thei duh lo cu. Judah miphun zong cu thotho an si. Pathian nih a sawm hna nak hi an theih tuk. An cohlang duh lo. Pakhatnak ah zeihmanh an rel lo te. Pahnihnak ah zeihmanh an rel lo lawng si loin a hon thlahmi hna lila hmanh kha an tlaih hna in velh hna in thah hna. Phundang chim ahcun biatak a chimtu ko hi tu ko huat chin lengmang kan ton tawn cu. Sinabal tein biatak chim dingah ai pe cangmi cu thih tiang ngamh in chim a si caah hin hmurka te hna hi cu a poi lo taktak a si. Kan nunnak hmanh pek a ngamhmi a simi caah cun cucaah an rak tlaih hna, an rak thah hna. Jesuh Khrih thawhṭhannak a theitu, a hmutu, a lamkaltu hna zong nih Jerusalem ah kan um ta i kan chim ta hau ti an ti. Amah Jesuh Khrih zong nih a cah ta hna, Jerusalem in thok ta u tiah a ti hna. An thok, an chim ṭhan. An theih lo si lo. An theih tuk ko natein an tlaih ṭhan hna, thong an thlak hna, an hrem hna i hi pa min in bia chim ti hlah u tiah fak taktak in an ti hna i an thlah ṭhan hna. An ngol maw? Ngol hlei hlah. Israel miphun in thleng maw? Thleng hlei hlah. Cucaah a sawm hmasatmi hna minung pawl cu bantuk cun si. Bawipa nih a vel zaangfahnak thawngin kannih Jentail mi sin zongah cu thawngṭha, cu siangpahrang pa nih a fapa ca i tuahmi cu kannih sin zongah pek ve kan si. Nihin tiang nang teh cu Bawipa nih tunai hla kan sakmi nente an auh lengmangnak kha Zeirel lo na um sual maw? Asiloah cu Bawipa nih a minung hna hmangin an auh lengmangnak kha a minung hna a huatu ah nai tel ve sual maw? Nemnak le ṭhatnak le hlorhnak a chimmi paoh uar i sumsel biatak a chimmi kan sining ah kan khengtu a chim khomi paoh huat te hna kan hmang sual. Zeitindah Bawipa nih an auhnak, an kawh auhnak hi nang teh zeitindah na rak lehrulh ve ti kha vawlei mi nih a hlei in hika zawn i a sawmsatmi hna nih cun atu zongah vawlei mi nih missionary hna he catiah vawlei cung khuazakip ah killi ah Bawipa nih a thlah hna thawngṭha sinum hna an kal cuahmah. Sihmanhsehlaw mi cheu cun rak tlaih hna, rak hrem hna, rak thah hna. Cucu vawlei mi hna nih Pathian nih a fapa cai rawl donghnak a tuahmi a kan sawmmi kan rak leh hna ning a si. Pathumnak le donghnak ah hika zawn ah hin zatlang lam ah cun an hei kal i cu lakah cun an hei sawm dih hna i nupi ṭhitnak puai hall cu khat lakin Cu sawm lo a hmasa bik i sawm lomi hna a hnu lawng i sawmmi hna khat lakin an hung ra. An hung ra i Cu lio ah cun siangpahrang pa kha cu nupi ṭhitnak rawl danghnak inn ah cun a hung lut i mipa pakhat puan ah aih lomi a hmuh i, "Ka kawi, zeitindah hika ah nupi ṭhitnak puai ah hin puan loin na luh zia?" tiah mipa nih cun zeihmanh a chim lo. Siangpahrang pa nih khan a sinum cu a thawh hna i, "A kut le ke kha ṭem u law khualeng mui lakah hei hlonh u. Cuka ah cun va ṭap seh law a cang va rial seh," tiah a ti. A voikhatnak i a sawm hmasatmi hna zei a rel lomi pawl kha Bawipa nih a hnu a thinhang in siangpahrang pa nih a ralkap a thlah hna i a thah dih hna pinah an khua zong a hrawh dih cikcek tiah a ti. Israel miphun tuanbia kan zoh tikah Bawipa kawhauhnak an theih duh lo caah le an lung an ṭhumh duh lo caah Assyria siangpahrang hmangin fak taktak in a chuat hna. A voi hinak ah Babylon hmangin fak taktak in a ṭhuat hna. A voi thumnak ah Rome pennak hmangin AD 70 ah Jerusalem le a chung i temple vialte zong kha lung pakhat hmanh let loin leh lomi lung um loin AD 70 ah fak taktak in a ṭhuat ṭhan hna. Cu ve bantuk a voi hnihnak sawmmi kannih Jentail mi lak zongah hin nupi ṭhitnak puan eih loin cu chung i a lutmi kha zeitindah a ti ve? A kut a ke ṭem u law hacang rialnak hmun ah khin va hlonh u tiah a ti. Zei ruangah cu siangpahrang pa nih a fapa caah sunglawi taktak le hlunghlai taktak i a tuahmi chungah cun sawm ve a si natein cu hlunghlai taktak i tuahmi puai i i hruk dingmi puan kha ai hruk lo e tiah a ti. Zeitindah a si hnga? Zei ruangah dah amah lawng a hruk hnga lo? Kha lampi zalam zalam tlang ah va sawm in si tikah cu puan cu va kal in an vai cawk manh lo ti cu fiang. Sinatin a fiang cu mah si. Zei Kutka hram ah hin cu siangpahrang pa nih cu puai cu a hei sawm hna pinah an i hruk dingmi puan zong kha kutka hram ah pek dih an si. Sihmanhsehlaw hi pa hi sawmnak cu a hngal natein cu a sawmtu pa nih hitin kan rak luh lai cu tiah timi a cohlang duh lomi pa a si. Ṭhitumnak hi vawleicung ṭhitumnak ah hin US ah hin ṭhitumnak kan tuah cio tikah kanmah nupa khan rak tuah lio ah khan thong 30 hrawnghrang kan rak dih. A tlangpi cu hrawnghrang kan si ti si US ah hin. Cheukhat vei ah hleihluat deuh i a tuahmi caah 40 50 zong an dih ko lai. Vawleicung ah ṭhitumnak puai ah a sau bikmi le a man fak bikmi cu India rammi pa si. Anat timi pa si. India ram i billionaire simi pa, Asia ram ah a rum cem ti an timi pa, vawleicung mirum pahra lakah ai tel ve mi pa i fapa si. Thla sarih chung a tuah. January thla in thok i July thla ni 26 lawng khan dih, kan hnu thla lawng khan dih. Pre-wedding in an ti ciammam mi hlasak thiamthiam min thangthang an sawm hna. Justin Bieber zong kha March thla ah khan hlasak dingah an sawm i zan khat te hla sa le million pahra an pek ti si. An puai i an sawmmi hna paohpaoh hi suimilam ting hnih le thong 80 man an pek dih hna ti si. An puai zapi an dihmi vialte hi an tuak tikah million dollar in million 300 in 600 kar an dih lai ti si. Cu i ka relmi ah pakhat te ka lung a ka la ngaimi cu mai si. Kanmah US zongah min thangthang tiah kan timi hna Elon Musk te hna, cun Mark Zuckerberg te hna, Hillary Clinton te hna an sawm ve hna, John Cena te hna an sawm ve hna i cu ahcun hi pa nupi ṭhitnak na rat tikah hin hitihin thil nai hruk lai tiah thil hruk dingmi dress code caah page 13 in an kuat hna ti si. Duh paoh rat khawh si lo. Hitin nai hruk lai tiah an kuat hna. Cu pa puai hmanh ah na rak zawh tikah hitihin nai hruk lai ti a uh si ahcun van le vawlei a sertu pa siangpahrang pa nih a fapa cai puai tuahmi a kan auh tikah hin hiti ning dawk nai hruk lai hi tiah kan timi zulh lo cu zeitluk in dah siangpahrang pa a nawl kan buar a si. Zeitluk in dah siangpahrang pa mithmai kan zoh lo a si. A kan sawmtu pa hi mitsawh a si lo. Mitsawh a si lo, nangmah le keimah puai bantuk sawh a si lo. A kan sawmtu pa nih a tuahmi hi a sawm a kan sawmtu pa zong siah a fapa nupi ṭhi pa zong siah an pahnih in hmaizah awk a tlak taktakmi an si. Cu chungah cun ma duh paoh in nupi ṭhitnak puan ta loin na luh ngam ti kha hika zawn i a kut a ke an ṭial an ṭemmi pa si. Kha nihin ah nangmah le keimah zong cu sawm kan si. Sawmmi cu kan tampi hi. Na belte in cu sawmmi chungah cun teh thimmi ah hin nai tel maw kai tel lo ti kha tuni ah bia. Cu nupi ṭhitnak aan sawmtu pa nih hi ka fapa nupi ṭhitnak ah cun na rak luh tikah hi bantuk thil thuam in nai hruk lai aw tiah an timi nai hruk maw kai hruk maw? Hi thil thuam a timi puan a timi hi a fiang komi cu khamhnak kongah hi thil thuam hi chim duhmi si lo. Zei kong dah chim duh? Cu Khrih cu kawh-auhnak a thei i sual ngaihchihnak he cu kawh-auhnak a cohlang i cu Khrih nih a chunglei ah a dih umnak in a thlenmi nunnak thar thuam ai hrukmi kha chim duhmi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hi thuam hi Khrih pennak chungah a lut dingmi thuam cu ai thlengmi nunnak thuam a si. Lai thil thuam a si lo, keimah sut le khawt bantuk a si lo. Ai thlengmi nunnak a si. Hrin ṭhanmi nunnak a si. Cu nunnak cu nang nai hruk maw kai hruk maw? Kha cu nunnak kan hruk le hruk lo cu ka zong ah Peter cakuat dal khatnak ah Koi kha Peter dan hi cang thum tang linak ah kan nu le sinah hi chimmi hi kan pa le ta zong ah chim khawh si. Lenglei ṭamhnak nan samphiar ning te hna, nan ṭhi nan hlawn te hna, nan thil nan thuam te hna ah khan nan i dawhnak cu um awk si lo. Nan i dawhnak cu nan chung muru ah a um awk a si i cu nan i dawhnak cu a tar kho lomi nemnak le daihnak lungthin Pathian mithmuh i a sung bikmi thil kha a si awk a si. Bawipa sunparnak co ko seh. Kan chungmuru thil thuam ka chim duhmi si. Chungmuru thil thuam ka chim duhmi si. Cu ruangah cun dakaw Efesa dal li cang khatnak ah cucaah Bawipa rian ṭuan i thong i tlami keimah nih Pathian nih an auh hna nak he ai tlakmi nunning khan nung u tiah kan forh hna. Bawipa nih an sawmmi hna nunnak he ai tlakmi thil thuam. Bawipa nih fapa hmangin an sawm hna i an thlen hna i nunhlun vialte in khan nun thar ah an sermi hna nun he ai tlakmi nunning khan nung u. Filipi dal khat 20 suinak ah Khrih thawngṭha nih si hna seh ti an duhmi hna kha nan nuncan a si awk a si. Kolos pakhat pahra Bawipa duhning in nan nung kho lai i amah duhnak kha nan tuah zungzal khawh lai. Thil ṭha tuahnak kip ah nan nunning cu zumh awk tlak a si lai i Pathian nan hngalhnak ah khan nan ṭhang lai. Hi Lai ca nih a van leh ning kha tlawmpal te ka van sersiam deuh ve ka van leh ning ahcun tin ka leh. Zeizong kip ah Bawipa lawnglawng nan lawmhternak hnga amah ta nan sinak nun he aa tlakmi nunning in nung u. Kha nihin ni ah cu Bawipa nih kawhmi na si, sawmmi ka si tiah na ti ka ti ve si ahcun cu he ai tlakmi nunning in na nung maw? Khrih thawngṭha nih a kan kawh auhmi nun he ai tlakmi nun na nung maw? Na biachim na holh rel ah, na lungthin put ah, na tuahsernak ah. Kei cu nihin ah hin si ka tlamtling lo, ka chanbau, ka thu pah lengmang ve tawn ko. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a ka kawhmi nun he ai tlakmi nun ka nung ko. Bawipa nih a ka pekmi puan hi si thianghlim tein ka tuah kho hrimhrim lo sihmanhsehlaw a hnawmh sual tikah hin sual ngaihchihnak in cu puan cu ka suk ṭhan lengmang timi kan um maw? Biathlam 22 kan rel tikah zei a si kha cu Khrih zumbu te thimi hna cu an puan kha thiang te sum in si tiah ti. Nunnak ai thlengmi nunnak a si. A hmaan, vawleicung kan nun rih ca kan puan hi an hawm pah lengmang tak khi reng. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan kawhmi nunnak hi ai tlakmi puan a si. Cu ruangah cun dawkaw cu thar a neimi kan si. Sihmanhsehlaw kan tluril theo tawn. Minung kan si caah kan thin a tawi lo caah a tawi theo tawn. Chim lo dingmi kan chim theo tawn. Kan hak a kau sual theo tawn. Mi ngaih kan chiat theo ter sual tawn. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kawhmi hna nun he ai tlak taktakmi nun a nungmi nih cun sual ngaihchihnak Bawipa hmai an kun ṭhan lengmang i an puan an thianh ṭhan lengmang cu. Voi tampi cu Laimi zumtu cu ka lung a hrin tuknak cu sual hi tuk sual ah kan rel bak lo cu. Sual hi sual ah kan rel lo. A fiang komi cu kan puan hi hmasa bik ah rak thiang bal lo tinak si. A thian lo caah khan hnawm ai benh zongah hnawm kha hnawm ah kan rel lo si te. A puan a thiang cangmi cu hnawm kha hnawm ah kan rel cu. Cua kan suk ṭhan lengmang cu. Zeiruang ah dah kan sual kan ngaichih duh lo? Zeiruang dah sual hi sual ah kan rel lo? Sawmmi cu kan sinatein kan puan kan rak i thleng taktak lo. Zatlang lam i kan i chawhvahnak puanpi he Bawipa pennak chungah hin nun peng kan i tim rih. Lih kan chim bon peng kan chim rih. Lih le bang hi sual ah zeihmanh kan ruat bak lo Laimi hi. Lih chim ai foih taktak mi. Hakkauhnak nih tu hi van kan tlaih cuahmah fawn. Mi zeirelonak nun, porhlawt ruamkainak nun. Kha van in check tuah. Check ve tuah ning keimah zong. Nihin ah sual ngaihchih lo pi na um sual maw? A voi hin siangpahrang pa rat ṭhan hi Jesuh Khrih voi hin a ra ṭhan lai. A voi khat ah sawm hna Judah miphun an si. Pathian fapa mang sawm cang hna. Jesuh Khrih nih ka ra ṭhan lai tiah a ti. A ra ṭhan tikah hi siangpahrang pa nih nupi ṭhitak in a luh ṭhan bantuk hin Jesuh Khrih rak ra ṭhan te lai. Khi tikah nupi ṭhitnak puan lo in an hmu sual lai maw? Zarhpini na phan ve lengmang ko. Thawngṭha chimnak aw na thei ve lengmang ko natein cu nun he aa tlakmi nun na nung maw? Hacang rialnak hmunhma dawh hlonh kan si lai. Hacang rialnak hmunhma hlonh kan si sual lai. Kutkabi chungah lut u tiah kan ti. Matha del sui cang hleihnih cang 13 ta kha. Te ruangah cu lam cu har ca mi tlawm ti lawng an lut ti. Mi tlawm ti lawng. Nihin chu ni ai pumi zanga zaruk za sui hrawng hrang ah hin mi zeizah dah kutkabi chungah kalmi nan si kan si. Ahodah Khrih kan i a zulmi kan si. Ahodah a puan a su lengmangmi kan si. Ahodah Khrih nih a thisen in a kan tlanhmi nunning he ai tlakmi nunungmi kan si. Cu paohpaoh cu nupi ṭhi rawl donghnak ah lunglawm tein kan i tong te hna lai. Sinatein mah le mah ai thleng lengmang i a min lawng in Khrihfa ka si ti ṭung i thawngṭha a thei ve lengmang natein Bawipa kawhawhnak zeihmanh a rel lo i amah fimthiamnak, amah thil ti khawhnak silo sile ka theih ve ko mi cu tiah ti hrawnghrang i a nung lengmang mi cu nung ve rih ko u. Biathlam 22 ah sualnak a tuahmi nih khan tuah lengmang rih ko hna seh. Fihnungmi pawl nih khan fihnungnak thil kha tuah lengmang ko hna seh. Bawipa ka ra ṭhan te lai. Ka rat tikah bia kan ceih te lai. A voi hinak siangpahrang pa rak luh ṭhan tikah hin nupi ṭhit lonak puan he an hmu sual lai maw? A kan hmuh ahcun kan inn ding ni dantatnak kha ṭih a nung tuk ti kha nihin chun i kan zapi te kan hrawm khawhmi seh law Bawipa nih kan zapi ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.